Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dan bahagia. Perkenalkan, nama saya Triska Martiasari, NIM 2018-015-009, mahasiswa pendidikan guru sekolah dasar di Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa Yogyakarta. Di sini saya akan bercerita dongeng yang berjudul Gajah yang Benci Hujan. Pertama-tama saya akan memperkenalkan tokoh yang ada di dalam dongeng Gajah yang Benci Hujan. Yang pertama tentunya ada si gajah, yang kedua ada jerapah, dan yang ketiga ada kelinci. Langsung saja kita ke dongengnya. Di pagi hari yang cerah, di sebuah hutan yang sangat rindang, ada seekor gajah yang sedang mencari makan di bawah pohon. Lalu datang si jerapah dan dia menyapa si gajah. "Hai gajah, sedang apa kau di sini?" "Memangnya kau sedang apa di sini?" "Kalau aku sedang mencari makanan." "Aku juga sedang mencari makanan di sini." Ketika gajah dan jerapah sedang asik mengobrol, tiba-tiba terdengar suara petir yang sangat menggelegar. Langit yang tadinya cerah berubah menjadi sangat gelap gulita. "Wah, sepertinya sebentar lagi akan turun hujan." Gajah yang mendengar perkataan jerapah pun menjadi cemas dan pergi meninggalkan jerapah begitu saja. "Hei gajah, kau mau kemana?" Ketika gajah sedang berlari, tiba-tiba hujan turun sangat lebat. Gajah pun kebingungan, lalu ia mencari tempat untuk berteduh. Tidak jauh dari itu, gajah menemukan sebuah gubuk, lalu gajah berteduh di situ. "Akhirnya, aku menemukan tempat untuk aku berteduh. Aduh, badan aku jadi basah semua. Aku sangat tidak suka," keluh si gajah. Tiba-tiba, kelinci datang. "Loh gajah, kamu di sini juga?" Ternyata ada kamu juga di sini." "Memangnya aku tidak terlihat ya?" "Iya, aku tidak melihatmu. Salah siapa? Mempunyai badan yang sangat kecil," jawab gajah dengan sangat sombong. Tiba-tiba terlihat jerapah dari kejauhan yang berlari ke arah kelinci dan gajah. "Jerapah, awas hati-hati, jalannya licin. Nanti kamu tergelincir." Benar kata kelinci. Tidak lama kemudian jerapah pun terpeleset. "Aduh!" teriak jerapah kesakitan. "Gajah, ayo kita bantu jerapah," ajak si kelinci. Namun si gajah malah diam saja. "Hei gajah, kok kamu malah diam saja sih? Ayo cepat bantu jerapah berdiri." Gajah pun menjawab, "Tidak, aku tidak mau. Kamu saja sendiri. Aku tidak mau badanku menjadi kotor dan bau," jawab si gajah. "Tapi kan badanku kecil. Mana mungkin aku bisa tolong jerapah sendirian." "Ya sudah, biarkan saja dia bangun sendiri." Lalu jerapah pun menjawab, Sudah kelinci. Aku bisa bangun sendiri kok," jawab jerapah sambil berusaha untuk berdiri. Tak terasa, hujan pun reda. Gajah, jerapah, dan kelinci bergegas menuju ke rumah masing-masing. Beberapa hari setelah kejadian tersebut, hujan turun setiap hari. Udara yang semula sejuk berubah menjadi sangat dingin. Dan binatang-binatang lainnya hanya berdiam diri di rumah masing-masing. Termasuk si gajah yang sangat benci dengan hujan memilih untuk tetap berdiam diri di dalam rumah. Hujan turun hampir setiap hari. Udara juga sangat dingin. Aku jadi tidak dapat keluar rumah untuk mencari makanan, keluh si gajah. Padahal pada hari itu seluruh penghuni hutan diundang oleh kelinci untuk makan malam di rumahnya. Gajah pun bersiap-siap untuk segera pergi ke rumah si kelinci. Di tengah perjalanan, tiba-tiba hujan turun sangat lebat. Gajah pun berlari dengan sangat kencang agar segera sampai di rumah si kelinci. Sesampainya di rumah si kelinci, gajah pun marah-marah. "Gajah, kenapa sih kamu selalu marah-marah ketika turun hujan?" "Lihatlah badanku kelinci jadi basah kuyup dan kotor seperti ini. Dan lihatlah, tidak ada yang datang di acara pestamu ini. Mereka semua pasti juga pada malas keluar rumah pada saat hujan deras seperti ini." "Hujan itu kan berkah. Tanpa hujan, kita mungkin tidak dapat hidup. Karena hujan juga pohon-pohon tetap tumbuh.
dan berbuah. Bayangkan, jika pepohonan kering, bagaimana kita bisa makan? Kita kan masih bisa mengambil air di sungai, kenapa harus bingung dan takut? Tidak bisa hidup. Sungai juga ada air karena hujan. Jika tidak ada hujan, pasti akan kekeringan juga. Gajah, janganlah kamu menjadi binatang yang angkuh dan sombong seperti itu. Kita sebagai makhluk hidup harus pandai bersyukur. Mendengar perkataan si kelinci, gajah pun merasa malu. Benar apa yang dikatakan kelinci, bahwa gajah tidak pernah bersyukur dan menyadari manfaat berkah yang diberikan oleh Sang Pencipta lewat hujan. Semenjak itu, saat hujan turun dengan lebat, gajah tidak lagi mengeluh dan marah-marah. Justru dia berdoa dan bersyukur karena Tuhan telah menciptakan hujan yang memberikan banyak sekali manfaat bagi makhluk hidup di dunia ini. Kita harus selalu bersyukur terhadap apa saja yang diciptakan oleh Tuhan, karena sesuatu yang diciptakan olehnya pasti memiliki banyak manfaat untuk kita semua. Dan janganlah menjadi orang yang sombong sebab itu perbuatan yang tidak baik. Sekian dongeng dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.